Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Abdur Rahman. Añár bacca ibár nam óilde Muhammad Arkan. Zibá eggúa ehón eçé meçir bútore holla dóra garaiyaré dahá zar bacca ibáre zibá. Ei bacca ibáre mani ki, giya ókkol loigil goi, cóntaras ókkole loigil goi, entún uddár goríyaré maincóttun thiañ loiyaré uddár gorí anní. Fottóm cúrur mazé thiañ 50,000 thiañ dilam, mille no de. Abar thiañ 2 lak thiañ aigí hín loiyaré maincóttu hozzo loiyí, dhákottu udár goijjí, moóizottú sañda goijjí, héngorí thiañ gún loiyaré bacca ibáre añctho dinor din uddár goijjí diya. Kutufalong bazaror mazé lamai di gilgói. Héntun añára zaiyaré binná ainní goi. Ói bacca bái ítara át accíl de ekká añáre hoiyé de mani ki onor baccare thiañ dun thiañ dile do noóile mari félaiyum, zogora di félaiyum, noóile kinni bisi félaiyum, hén hoiyaré añáre kól goré. Añáre bidhiyo gorí dahá, bañdíyaré fotó mari de, meçir mazé gañrai diyaré bidhiyo gorí de. Toi híyan aññí bordac gorí no fari aré, aijja faijja ókkolottún, decór bái bondú ókkolottún sañda gorí fari, mai fari, kúñzi fari, hozzo gorí fari, én gorí, mani ki aññí foran bordac no gorí fari, añár bacca bái, ítarare thiañ gún diyaré, mani bacca bái, añár bacca bái loi ainní. Ei zibá añár bacca loigil goi ítara, iyar mazé, ítara fottóm cúrur mazé añáttu thiañ kúijjil de 7 lak thiañ, 7 lak thiañ kúzonor fore aññí di no faijjum, ói hañdi rá diyaré edún di faijjum hoiyé, no mani ítara 50,000 thiañ táile di hín de hén hoile folai no de. Abar diyaré aññí thiañ, ódo maincóttu mai táiyaré thiañ 2 lak, bekkúne 2 lak 10 házar goi thiañ di ítarare, hín loiyaré añár bacca bái loi ainní. Éçe bidhiyo mazé ítara añáre mobail goríyaré hoóde tor fua ID kúl. Tor ID kúliyaré bidhiyo sa hén hoiyaré añáre bidhiyo gorí ítara mobailottu bidhiyo gorí añár WhatsApp mazé bidhiyo ókkol fathai ítara. Étukkúnor mazé añáttu forane bordac no gorí aré aññí maincóttun dár udár gorí thiañ ókkol zukar goijjí. Zukar gorónor fore mani ítara thiañ gún diyaré loi ainní. Aññí óilam de Théngkhali kemp 19-ot. Fua bái, Théngkhali kemp 19-ot, C-15 bollokot. Añár bacca bái diyé goi de ítara Kutufalong bazaror dháketti ekká de MSR hospital asé, híyanor mazé MSR hospitalor muúntu añár bacca bái ítara lamai diyé. Mobail gorí hoódde añáre, tuáñr bacca hoóde MSR hospitalot Kutufalong bazarot aiyó, MSR hospitalor muúntu añár bacca híyanot zon hoiyaré añáre kól gorí hoiyé. Añára zaite zaite añár bacca añára lon no fai. Ofor goggó maincé faiyaré rakí dil. Toi ítara neçot mazé tuli diyé, abar bidhiyo gorí aré añára binná lot faiyí. Lot faiyaré hóbor loi aré tuai tuai aré dóijji goi de añára dóri aré loi ainní goi de añár bacca. Háliya añár bacca uddár goijjí de añára 10ta baze añára átot mazé faiyí. Assalamu alaikum.